tam olarak 1100 dolar. Aylık 1100 dolar. 8 ay içerisinde bana iyi kötü bir sürü tecrübe kazandırdı ama en önemlisi bir karar vermem gerektiğini gösterdi. Şimdi bu karar ne? Öncelikle Amerika'nın en doğusunda yaşayan abimin yanına taşınmak, burada belli bir süre kaldıktan sonra da Türkiye'ye dönmek. Taşınma işlemi çok zor değildi. Sadece eşyalarımı kargolamam gerekiyordu. Bunu yaptım ama önemli soru şuydu, motoru ne yapacağım? O nedenle bir alternatif yol bulmalıydım. Zaten abimin yanında da uzun bir süre kalacağımı düşünürsek motora ihtiyacım olacaktı. Ben de bu yüzden Amerika'yı boydan boya motorla geçmeye karar verdim. Çünkü bu fırsatı bir daha herhalde yakalayamayacaktım. Rotamı belirledikten sonra çanta siparişlerimi verdim. Onun haricinde elektronik bazı ihtiyaçlarım vardı. Bunların siparişini verdim. Motorun lastiklerini değiştirttim. Motorun bakımını yaptırttım. Ve artık yola çıkmaya hazırdım. Fakat hesaba katmadığım şey şuydu. Çantaları motora sığdırabilecek miydim? Aslında tam olarak çantaları yerleştiremedim. 1,5-2 saat zaman harcadıktan sonra bir düzene sokabildim. Fakat gezinin geri kalan kısmında sadece bu benim 5 dakikamı aldı. İlk günkü rota San Francisco'ya kadar okyanus kıyısından gitmekti. Virajlarının bol olduğu, sürekli bir manzaranın size eşlik ettiği bir yoldu. Fakat yola çıkmadan bir hafta evvel öğrendim ki burası toprak kaymasından dolayı kapatılmış. Bu nedenle ben de otoyolu tercih etmek zorunda kaldım. Tabii bir Pacific Coast Highway kadar, yani okyanus kıyısındaki yol kadar güzel olmasa da yine de bana zaman zaman okyanus manzarası eşlik etti. İlk günün problemleri her zaman bol olur. Tabii benim de öyle oldu. Çantaları yerleştiremedim. Bu nedenle yola geç çıktım. İstediğim rotadan devam edemedim. Otoyola girdim. Otoyola girince trafiğe takıldım. Ama bunların hepsini bir kenara bırakınca ilk günü atlattıktan sonra gelen günler her zaman çok rahat geçti. Sadece bir problemden bahsedebilirim. O da şu: Kaliforniya haricinde arabaların arasından geçip trafiği atlatmanız yasal değil. O nedenle Kaliforniya'da yaptığım bu arabalar arasından geçiş işini başka eyaletlerde yapamadım.
Şu an Santa Marina'dayım. Burası çok yani şarap vadileriyle çok meşhur. Hatta Sideways diye bir film var. Onda da burada duruyorlar, bir yerlere gidiyorlardı. Not etmiştim, gidecektim ama bugün çok planların gerisinde kaldığım için yalan oldu. Sadece benzin almak için durdum ve kaskımı temizlemek için. Dediğim gibi çok fazla bağ olduğu için burada çok fazla da sinek oluyor. Ve bunu temizlemem lazım. İlk gün yaptığım en büyük hata rotamı çok uzun tutmam oldu. Biraz zorunda kaldım. Yaklaşık 380 mil yol yaptım. Yani 611 kilometre civarında bir şey yapıyor. Güneş batmaya başladığı noktada benim daha gideceğim 230 mil yani yaklaşık olarak 400 kilometre daha yolum vardı. Şimdi ben neden bu yolculuğa çıkmaya karar verdim ve neden Türkiye'ye dönüyorum? Birinci sorunun cevabı aslında basit. Her zaman motorla uzun yol yapmayı istiyordum. Ve böyle bir taşınma durumu söz konusu olunca bunu bir fırsata çevirmeye karar verdim. Zamanım vardı ve motoru satmak yerine sürmeye karar verdim. Şehirlerden uzak bir şekilde milli parkları baz alarak, yani Amerika'da görülmesi gereken doğal güzellikleri baz alarak bir rota belirledim. Yaklaşık olarak da 5000 mil kadar, yani 8000 kilometreye yakın bir yol çıktı ortaya. Motorum her ne kadar buna uygun olmasa da yine elimden geldiği kadar konfor sağlamaya ve bu yolu bitirmeye çalıştım. Ayrıca bu benim ilk uzun yol deneyimim olacaktı. Yani yarın öbür gün yola tekrardan çıktığımda neleri yapmamam gerektiğini bana gösterecekti. Bir nevi kılavuz olacaktı bana. Ama en önemlisi bu yol boyunca tek başıma olacaktım ve almış olduğum kararları değerlendirebilmek adına oldukça fazla zamanım olacaktı. Aslında değer verdiğim ama bunların farkında olmadığım şeyleri bana gösterecekti. Bu değer verdiğim ama bilmediğim, farkında olmadığım şeylerin peşinden koşmam gerektiğini bana anlatacaktı. Şu anda düşündüğümde bunları yaptığımı görüyorum ve şu anki düşüncelerimin daha oturaklı olduğunu fark edebiliyorum. Şimdi birinci sorunun cevabı aslında ikinci sorunun cevabıyla çok bağlantılı. 2 yıl önce Amerika'ya geldiğimde büyük bir risk aldım aslında ve halimden oldukça memnundum. Fakat zaman içerisinde yaşamış olduğunuz zorluklar ve yalnız kalmanız size geride bırakmış olduğunuz, değer vermiş olduğunuz şeyleri çok net bir şekilde gösteriyor. Bu değer verdiğiniz şeylerden birincisi aileniz. Çok uzaktasınız, istediğiniz zaman atlayıp gidemiyorsunuz. Arada çok büyük bir saat farkı var, iletişime geçmek bile çok kolay olmayabiliyor. Bunun haricinde arkadaşlarınız. Hiç kimse sizin 15-16 yıllık arkadaşlarınız gibi olamıyor. Hele hele bu arkadaşlığı kendi kültürünüzden ve kendi dilinizi konuşmayan biriyle oluşturmaya çalıştığınızda işler iyicene sarpa sarıyor. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Kimse bir Türk'ün arkadaşlığını size gösteremez. Tabii ki de gösterebilir. Kaldı ki benim çok yakın arkadaşlarım, çok samimi olduğum yabancı arkadaşlarım da var. Ama sizin belli bir yaşanmış olduğunuz, belli bir süre geçirmiş olduğunuz arkadaşlarınız ve en önemlisi bir sürü anı biriktirdiğiniz arkadaşlarınızdan bu kadar uzak olmanız çok koyuyor. Özellikle İstanbul'da ya da Türkiye'nin neresinde yaşıyorsanız arkadaşlarınızın yapmış olduğu sissiz planları gördükçe daha da ülke hasretiyle, arkadaş hasretiyle, aile hasretiyle yanıp tutuşuyorsunuz. Son olarak da ben buradaki misyonumu tamamladığıma inanıyorum.
Tabii burada biraz daha fazla kalıp iş kurabilir ya da bir işte çalışabilirdim. Ama şunu gördüm ki burada almış olduğum eğitim Türkiye'de bana daha fazla avantaj sağlayacak ve mevcut eski işimin üzerine katarak, koyarak devam edebileceğim. Yani sosyal standartlarımı daha yükseltebileceğime inanıyorum. Tabii ülkenin içinde bulunmuş olduğu politik durum çok aşikar ve çok net. Ama ben orada olmak, ben arkadaşlarımla olmak ve ben ailemle olmak istiyorum. Bu nedenle de eğer her şey yolunda giderse Ağustos ayı itibariyle de Türkiye'ye dönmüş olacağım. İkinci sorunun cevabı da bu. Tabii ki bu sorunun cevabı kişiden kişiye göre değişebilir ama bu benim hissettiklerim ve benim düşündüklerim. Ben kimseye dön, git ya da neden böyle düşünüyorsun diye bir şey söyleyemem. Ama ben 2 yıl içerisinde gördüğüm, tecrübe ettiğim şeyleri gördüğüm ve tecrübe ettiğim şeylere dayanarak bu kararı aldım ve kararı aldığım günden itibaren her şey çok daha yolunda gitmeye ve psikolojik olarak çok daha rahat hissetmeye başladım diyebilirim.